Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini madu gurah Al-Afiat untuk mengatasi batuk. Nah, ini membantu melegakan tenggorokan karena ini juga untuk apa? Mengencerkan, membuang lendir dari sistem pernafasan seperti kapsul gurah. Hanya ini berbeda komposisi ya, karena ini menggunakan madu dan ekstrak herbalnya juga beberapa beda juga ini. Kalau dari keseluruhan ini juga sudah ada BPM-nya juga. Nah, ala 125 mili. Alhamdulillah juga banyak yang cocok menggunakan produk ini untuk melegakan batuk, pilek. Bisa diperoleh di toko kita, toko Kalisa Herbal Semarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.